Sisimiut qangaanerusorli aalisartoqarfissuuvoq. Ullumikkut nunatsinni raajeqarfissuit annersaraat, nunarsuatsinnilu aalisakkeriviit nutaalianerpaat ilaannik suliffissuaqarpoq. Raajat assagiarsuit, nipisasuaat, saarulliit, qeeqqat, nataarnat eqaluillu aalisartut suliffissuarmut namminersortunullu tunisarpaat. Aalisarluartut ilaat piginneqatigiinnikkut aalisakkeriviutillit aalisakkat nutaajutillugit avammut nioqqutigisarpaat. Aalisarnermilu tunisassiarineqarsinnaasut allat, soorlu eqqusat suaat, misilerarlugit aallartereerpaat. Imatut ima oqaatigalugu ajunnginnerussaaq aallaqqaammut ajornartorsiuteqaqaaq taamatut aallartinniarneq. Una peqqutaalluni Sisimiut Kangerlussuullu akornanni assartuiniarneq. Kangerlussuarminngaanniit ajornaquteqanngikkaluarpoq. Kisianni taanna akunniitsinni Kangerlussuup Sisimiullu taanna aqqutaa ajortuaannarnikuuvoq ukiuni kingullerni marlunni taamatut taalluaannarlugu. Tassa saarulliit suluppaakkat qeeqqallu nutaajutillugit tassa 2 tonsiusariaqarput akilersinnaasumik Kangerlussuarmi Europamut timmisartuunneqassappata. Taakkua ingerlanniarneqarneri qanoq ippa? Aallaqqaammut una aporfiusimavoq aamma maani aalisakkat suli angisoorsuunnginnamik ukua saarulliit eqqarsaatigalugit. Taakkua pisisussat aallaqqaammut piumasarissimagaluarpaat saarulliit 3 kilominngaanniit aallartissasut. Taava 2,5 kilomut apparteriarlugu suli ajornakusoorneruriarmat 2 kilomut appartinnikuuagut minnerpaaffilerlugit. 2 kilomiikkaluartulli suli ajornakusoorpoq kisianni aamma misiliinerput ukiareerami. Ukiukkullu unitsikkallarlutigu qerisoornissaat peqqutigalugit. Ila nutaanimmi perusummata qerinikuunngitsunik. Imaappa eqaannerusumik assartuinerit ingerlasinnaagaluarpata akilersinnaanerujussuarmik Kangerlussuarminngaanniit Europamut nioqquteqartalissagaluarlusi? Tassa taamaappoq, ussernartorsiornartorujussuuvoq ingasammik aalisakkat massakkut akii taamaatsillugit aalisartunut iluaqutaasinnaanera taanna akisunerusumimmi pisiarisaratsigit aalisartuninngaanniit, aalisakkat taakku nassiunniakkagut. Taava ataavartumik nassiussisinnaanngoraluarutta aalisartunut iluaqutaassagaluarami uagutsinnullumi soorunami. Una aqqut Sisimiut Kangerlussuullu akornat. Tassa aqqusineq taanna amigaatigiuaannarunarparput. Qanormi ukua 2 tonsikkaarlugit assartuisarnisi akilersinnaappat? Tassa 2 tons anguniuk imminut kaavissinnaagaluarpoq. Imatut soorlu ajunaaruteqarata. Kisianni inortillugu ajunaarutaajuarami. Qanoq takorloorpiuk siunissarsi? Tassa aamma avannaani aamma qaleralinni avammut Europamut nioqqutissiorniarlusi nutaanik pilersaaruteqarpusi. Maannakkut killiffissaq qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa Niaqornani qaleralinnut fabrikkeqarpugut, tassani qerititerneqarput. Qaarsulli massakkut piorsarnissai piareersarparput. Taava uani qaammatip naalernerani imaluunniit februaarip ingerlanerani Qaarsunut misissuiartorniarpugut qanoq periarfissaqartiginersut nutaatillugit aalisakkat tassanngaanniit nassiussorneqarsinnaaneri. Maanngaanniit nassiussagut aalisakkat nalunaarfigiuaannarpaatigut pitsassuusut. Taanna tulluusimaarutigivarput ukua aamma pisiffigisagut aalisartut nersualaarpagut soorlu ajunngitsunik nassitsisaraluarpugut taamaallaalli annikippallaarput taavalu aqqutit ajorneri pisuullutik uninngatinneqarluni ukiuunerani tassa issippallaarneralu taanna peqqutaalluni. Una qaleralinnut tunngatillugu qalerallit misissussavarput ukiuunerani Qaarsuninngaanniit Ilulissatigoorlutik Kangerlussuakkut taamatut ingerlaqqissinnaanersut taannartaa massakkut misissorpara. Tassa killeqanngiusattumik piserusukkaluarput ingasammik aalisakkat nutaajutillugit. Innuttaasut aalisakkerivitsik pingaartippaat. Inuussutissarsiutilli pingaarnersaat sutigut tamatigut pingaarnerutinneqartariaqaraluarpoq. Takusinnaasara malillugu maani Sisimiuni illoqarfinni arlalippassuarninngaanniit pingaartinneroqaaq. Maani sineriak eqqarsaatigissagukku. Assersuutigalugu taava paaqqinniffiit arfineq-marlunngortinnagu ammartarput. Tassa sulineq maani arfineq-marlunni aallartippat sulisut meeqqatit tunniunniassagamikkit paaqqinniffimmut arfineq-marlunullu maanga suliartornissaminnik angummassinnaallutik. Taavalu aamma kommuni misiginarpoq assoqutiginnittoq, aamma allanneq naleqqiullugu imaat, tassami aalisarneq tunisassiornerlu sullippaa. Assersuutigalugu maani ukiumut ataaseriarlutik fiskeriseminareqartarput kommunip peqataanerani aalisartut tunisassiortullu aamma peqataanerani. Taavalu aamma assersuusiorsinnaavugut talittarfik allinissaa eqqarsaatigalugu aamma seminareqartitsinikuupput assigiinngitsunik maani talittarfinnik soqutigisaqarsinnaasunik. Tassanilu erseqqiffaarivippoq inerniliinerani. Talittarfip allinissaa maani tunisassiorfiup eqqaani assut pingaartinneqartoq. Taavalu aamma pingaartinneratigut uanga takusinnaasarpara aamma Royal Arctic Linemi maani, tassami taakkuugami uagut tunisassiatsinni ingerlatsitsisartut avammut. Aamma tassuuna suleqatigiinnikkut aamma misigivara assut pingaartikkaanni. Taava tarsaraanni maani illoqarfimmi inuit ilaa nalunnginngitsut apersuujuaannavittarami, nå, qanoq ingerlava aalisarnerit, suut ulapippisi, ilaa, taamaalilluni malinnarluni maani Sisimiuni assut soqutigineqarnera. Taamaakkaluartoq sutigut pingaartinneqarnerusariaqarnera aamma eqqarsaasersuutigisimavisiuk? Tassa Norgemiinnikuuvunga sivisuartumik atuarlunga, Islandimilu Savalimmiunillu aamma nalunngisaqalaarlunga. Tassuuna misigisarpara suli qanoq taasanerpara fiskerinationiilluni ilaa, suli imaattoq pingaartinnerusaraa aalisarneq tunisassiornerlu. Sisimiunaanngitsoq eqqarsaatigissagutsigu kisianni nunarput tamaat isigalugu taava isumaqarluinnarpunga imaattoq inatsisitigut aalisarneq tunisassiornerlu eqqarsaatigineqarsinnaanerusoq. Pitsanngorsaavissaaffigalugit inatsisitigut. Ingammik oqarsinnaavugut aamma aalisariutinut aallartinniartut, immaqaluunniit angallatiminik pitsanngorsaaniartut arlaatigut immaqa atorsinnaaneranulluunniit oqilisaaffigisarlugit. Aamma allatigut atuarfeqarfiit eqqarsaatigalugit ilaa siunissami aamma immitsinnut oqassagutta aajuna nunarput aalisarfissuaasoq ilaa tunisassiorfissuasorlu ilaa taava aamma tassuunatigut aamma meeqqat mikineraninngaanniit arlaatigut aalisarnermullu suliffeqarfissuunermullu ilaa, qanoq taasanerpara, qaamassarlugit imaattoq aamma ingerlanneqarnerusinnaavoq. Aamma oqaatigisinnaavara tusagassiuutitigut aamma taamaattoqarsinnaasoq. Misiginartarami ilaa tusagassiuutitigut soorlu Qanoruukunni allanillu ilaa saqqummiisoqaraangat taava aalisarneq tunisassiornerlu tunilliutinneqartartoq. Aalisakkerivimmi sulisut aallaakkaaneruleriartorput, suliallu nakkutigeqqissaarneqartarput. Oqarsinnaavunga sutigut tamatigut ila piumasaqaatit allaanerujussuupput taamaninngaanniit, aamma sulisunut aamma taamaappoq. Aammalu suliffeqarfiit tunisassiassai aamma piumasaqaatertaa allaanerupput, inatsisit aamma tunisassiornermut sulinermullu aamma allannguuteqarnikuupput. Taamaammat taanna eqqarsarneq ila kinaluunniit suliffissaqanngikkunik allami fabrikkimi suliffittaarsinnaasut taanna qangarnisaavallaaqaaq eqqarsarneq. Ullumikkut pisariaqartipparput elektrikerit, maskinmesterit, laborantit, tassami ila raajani naliliisinnaasut, eqqiaanermi naliliisinnaasut. Aalisakkerinermut itinerusumik ilinniarnikuusut, atuarnikuusut. Aningaasatigut aamma imaat naliliisinnaasut ingerlatsitsineq eqqarsaatigalugu. Aammalu automatik fagmekanikerit aamma pisariaqartorujussuupput atortugut ajunngitsumik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu. Assersuutigalugu ullumikkut aalisakkerivimmi sulisoq qanoq ittuusariaqarpa? Tappilluartariaqarpoq. Raajalerini isigissagutsigit ila taava minguit raajanik ingerlaartunik takunnilluarsinnaasut ajortortaanik ila piiaalluarsinnaasut pisariaqarput. Aamma sulisut aalaakaalluinnartut aamma pisariaqarput. Una pissutigalugu aalisarneq ingerlasarpoq. Imaattoq ingerlajuaannaavillunilu. Raajanut tunisassiornermut piumasaqaatit imatut sakkortutigipput, raajat pisoqalivallaartoornissaat nakkutigineqarluartarlutik. Sulisullu ilaatigut ikippallaaraangata takkuttut taava aamma tunisassiorsinnaaneq ullormut aamma annikillisoortarluni. Sulineq eqeersimaarfiullunilu nuannarineqaqaaq. Qaqutigullu ajornartorsiutit naammattuugassaasarput. Sulisut holdimi ataatsimi 26-nut imaat 26-nut inissitaasarput kisianni amerlanerulaannguartarput 30 tungaanut soorlu ilaanni. Ulluunnuarlu? Tassa ullormut holdi ataatsimi 26. Taava holdi arlaanni aamma taamatut amerlatigiussaallutik. Sulisut qanoq illit piumasaqaateqarfigisarpigit? Sulisunik inissititerisarpugut soorlu ullaakkut takkukkaangata. Taakkuunerupput angutitai soorlu arnartaasa inissatik nalunngereertarpaat sumiissallutik, taava angutitai inissititertarpagut soorlu sumiiffissai oqaatigalugit soorlu. Sulisut taarseratingaatsiartarput oktober november taakkunaniunerusut immaqa. Taava taanna qaangiukkaangat sulisut aalajaannerulertarput soorlu ukiorlu upernariartorneranut sulisut taakkuinnaanerusarput. Aasarneranut soorunami feeriap nalaani taarseraaterujoortuaannavittarput. Ukiorparujussuarni sulisimasut aamma arlallit sulisorisarpasi? Suu, sulisut aalajaatsortai aalajaatsorujussuupput ukiorpassuarni sulippassuit. Sulisoqartarami aamma ilai sinnartoorama takkutinngitsoorpunga imaluunniit taamatut aalajaatsoqarpoq kisianni. Aalajaatsorpassuaqarpoq. Tulaassuinerit qanoq akulikitsigisarput ukiut ingerlaneranni? Tassa ullut tamangajaasa maannakkut ukiaaneraninngaanniit ullut tamaviisa tulaassuisoqarpoq. Akulikitsuaraavoq. Suut massakkut tulaassuarneqarpat? Tassa raajat ukiuunerani tulaassuarneqarput. Tassa assigiarsuit aamma ilanngullugit tigoqqartarpagut, kisianni taakkua apriilip aallaqqaataata tungaanut unikkallarnikuupput. Sulinersi qanoq oqaatigisinnaaviuk? Suleqatigiinnersi? Ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq. Raajat suliarisarpagut. Raajanik suliaqassagaanni qanoq imminut piumaffigisariaqarpa? Minguit piiassallugit. Kusanartuunissaat raajat tunisassiat. Suut misissortarpisigit? Amerlasoorpassuupput, raajat pitsaassusai, suussusissai. Taava eqqianermik misissuisarpugut ullaakkut arfineq qeqqaniit. Taavalu ilaanni sapaatip akunnerani marloriarluta imaluunniit pingasut bakteriarsiuisarpugut. Taava raajat suliarinikuusagut pitsaassutsimut aamma immersuuttarpagut computerimut tarajumik misissorlugu. Qanoq sukkatigisumik suleriaaseqartarpisi? Pisinnaasaq tamaat sukkasuumik suliniarsarisarpugut. Total Chemiit imaluunniit Interut tamakku atorlugit misissuisarpugut. Soorlu assersuutigalugu eqqiaanermi iluamik eqqiaasoqarsimanngippat, qanoq ilillugu paasisinnaavisiuk? Misissuigaangatta assatsinni suna tamaat attuaniartarparput ilumut tarajoq, qanorooq, orsoqannginnersoq misissorlugu taava ajortoqaraangat eqqiarteqqillugu. Ingerlaannaq nalilissagukku, oqaannarsinnaavunga ila, aqutsisut taakkuunikuupput sivisuumik ukiut arlalippassuasiin. Uangalu maani pivunga, imatut taanna atorfigilerpara aggustip aallaqqaataaninngaanniit. Ukua ingerlatsitsinnikuusut ajunngiffaareerivittumik ingerlatsitsinikuupput. Kisiannili nutaaliat ila piumasaqaatit assigiinngitsut, uanga ilutsinninngaanniit, Royal Greenlandi ila iluaninngaanniit aammalu malittarisassat, inatsisit tungaanniit atortullu nutarsartuaannaavillutik. Taamaammat ingerlaarfissaq, periarfissat suli ingerlalluarnissamut amerlasuut takusinnaavakka. Tassa imaappoq sivisuumik maani atorfeqartoqarsimanera maani fabrikkip ingerlanerani aamma nukittoqutaavoq. Ja. Qanormi aatsaat uanga oqaatigeriikkattut tassa ineriartortitsinermik malinnaaqataasariaqarneq. Tassa imaappa pikkorissarnerit aamma ingerlanneqartartut? Ingerlanneqartarput assigiinngitsutigut, kisiannili aamma ima ikkami unammillerneq nunarsuarmi raajanut sakkortoorujussuugami raajallu akii aamma appasillutik. Taamaammat aamma una imatut oqarpunga ila suli ingerlaffissaqartugut imaappoq suli uagut unammillerluarsinnaanissamut ila imaattoq, periarfissagut ujartortariaqaratsigit taavalu aamma ataavarnissarput taanna isumagisariaqaratsigit immitsinnut ila ingerlanerput pitsanngorsartuaannaavillugu, unammillersinnaaneq aamma siunissami ima qulakkeerniarlugu. Takorloorsimaviuk qanoq iliortoqarsinnaanersoq? Ullormut annertunerusumik tunisassiorneq raajat suli naak nakkutigineqarluartut suli nakkutiginerulernissaannut imaakkami pitsaassuseq pingaartorujussuugami raajanut. Taavalu aamma aalisartunut atassuteqarluarneq, imaappoq ullormiit ullormut ila suleqatigiilluarneq, aalisartunik kisianni aamma sulisut. Sulisut ila pingaartorujussuugami maani, taakkua aalisarneq sulisut uagullu suliffeqarfittut ingerlanerput ataqatigiilluartariaqarami, pitsanngorsaasagut.